Collacies, collacios, equí toi, nel conceyu d'Allande, nel occidente d'Asturies, subiendo l'Alto El Palu, que depués voi dir a la zona de Berducedo, Grandas de Salime. Mirá qué contorna más guapa. Aquí tenéis toda la contorna, la redolada. Per ehí vine de lo que ye l'Altu'l Palu, conceyu d'Allande, occidente d'Asturies. Sigo p'alantre. Y agora. Collacies, equí toi, nel Banzáu de Salime. Mirái qué vistes más guapes. Y ahora voi aportar a Grandas de Salime. Ehí sigo. Ta agora. Equí tenéis este miradoriu sobre'l Banzáu de Salime. Mirái qué guapes les vistes. Equí toi subiendo, dando la vuelta de Grandas de Salime, de Grandas a Berducedo. Depués hai que subir l'Alto'l Palu, el Puerto'l Palu, hai que subilo pela otra vertiente y pues baxar a la puela a Allande, al Mazu, onde toi agospiáu. Mirái qué vistes más guapes. Ehí tenéis esta contorna tan guapa del occidente del país. Sigo p'alantre, ta agora. Collacies, collacios, aprovecho pa despedime de vos, subiendo el Puerto'l Palu, equí nel retornu dende Grandas, un día con borrina, lluvia, mirái, mirái ahí, ye una pena, bueno, se ven muncho les vistes, ehí tenéis. Más nada, afayaríame que vos prestara la ruta de güei nel conceyu d'Allande y conceyu de Grandas, equí nel occidente d'Asturies. Tái soyetes a les mios redes. Ta llueu, ta llueu.